Ngasi, mayam da tahan jagadoriba warisi, English ki fairy tale dagi Manipuri da handok sabani. Wari handok pirakpa Anamika Laisram. Thaina mamangai da laisang amada Medusa kaubi laisabi macha amakhak laisang duda laigi seba tauraga leirami. Medusa piklingai dagi hongna ingtappi masak matau phajabi auba mipum khudingmakna nungsiba phaubi nupi macha amakhakni. Laisang duda leiriba mipum khudingmaknasu Medusa bu nungsina sakna sonarami. Nongma Medusa laisang dugi leiriba kaduda laigi thamliba pochai singdu pi amakhak pairaga tapna sit senglaga amotpa singdu sengdoklammi. Asumna Medusana amotpa singdu senglingi matamda soibadagi makuttagi aruba posak amakhak laimaida taraga kairammi. Hariba posaksi asuki matik seksina thamba posakni. Karigumba posaksi asok apan thokhanba tarabadi misaktu isorgi sap phangadoribani. Laibak thibana Medusana posaktu thugairabada Medusa isorgi saptu phangba tare. Posaktu hek kaibagadi Medusa khanghaudana akiba phanglabi hingsabi amagi saktamda onkredo. Makoktasu masamgi mahutta mahu senba LIN kayamarumna masam oina palakhi. Asumna laibak thiba thodok adudagi Medusa akiba phanglaba saktamduda oina laiba tare. Medusa mahaki mamidu uraga yamna nungaijaramde. Yamna kapsarammi. Aduga magi mamitka misanaruba jiba panba thawai panba pumnamag nungi murti olammi. Asigumba matawsida Medusa yamna nungairamde. Mahaki mapanthonggi saktamda akiba phanglabi hingsabi amagi saktam oirabasu mahaki pukning wakhal pumnamakti hanagumna ingtappi minungsi laibi ama haibado adumak oirammi. Asumna matam khara haukhre. Medusa mahaki nungaitabado karada oirabasu koknanaba kauthoknabagidamag nungti numit khudinggi mahak laikol amada laklammi. Aduga hek potharammi. Mahakna nungti numit khudinggi lakliba laikolduda khara changsillaga leiba lamhangoi lampakoi tauba mafam amakhak leirammi. Hariba mafamduda nungti numit khudinggi masak matau yamna phajaba nupa amakhak mafamduda thangta sarit sarak tamba nungti numit khudinggi laklammi. Nupadu Medusana numit khudinggi lona yengjarammi. Asumna nungtigi urakpa amadi nupadugi phajaba wang sauba nupa thokpagi maong matawduda asum nungtigi lona urakpaduda Medusa nupadubu nungsiba pamba phaurakledo. Inkhalakpa nupi masagi haunabini. Amaromda nupasi asamba nupa natte. Hingsabi leibaktuda awa ana tahalakpa kayamarum maithiba piduna halammi. Aduga leibaktubu kalliba miyamna masak hanglaba Herculesni. Adubu amaromda Medusadi mahaki pukning wakhal pumnamag hanagum oirabasu mahaki mapalthonggi saktamdi miyamna hangoinaraba hingsabi amagi saktamni. Masi pumnamagsi khantharubada Medusa yamna nungairamde. Mahakna ningjariba pamjariba nungsijariba bisaksi phanglaroidra hainasu wajarammi. Mahakna asum chatna wakhalda khalli. Karigino migasu mimanadrabi aina nupasibu ubada apahamba poklibase. Mahaka ihakadi aduki matik khenai. Mahakna masak matau phajaba miyamna sakhanglaba miyoi amani. Aduga aina miyamna ubada akiba phanglabi hingsabi amagi saktam. Matau karamna aina mabu aigi oiba phangjagani. Oh, pumnamakse aigi manglan oiduna toklaniko. Karigidamak aina aduk cheksel hautabano. Ayhakse isorgi pa phanglabaniko. Wakhaldu khana isor ningsinglakpaduda amuksu khalammi. Masi pumnamakse isorgi kumhaini. Isor mahak natana kananasu aigi mateng pangbiba ngamlaro. Asumna khaladuna Medusa numitudagi haungna ahing dungkhil numidang tumba saba khangda isorbu chetna ningjarami. Asumna Medusana numit kayani romsangna isorda haijabaduda nongmadi Khutsem lai Hades Lairibaki lai Aphrodite ka makoy animag Medusagi mamangda khanghaudana thoraklammi.
Adumna khanghaudana isor aniduna mamangda leplabaduna Medusa yamna haraurammi. Isor anidupu khurumjarammi. Mahaki wari pumnamak pendaba pumnamak isor anidugi mafamda amata chithadaba makhai tamjarammi. Aduga amuksu makhata na hairei. Hey isor, aina oiriba phibamsida aina ningjariba asibu oithokpa yagadoribra. Aigi lambi amatadi pinabiyudo. Medusagi wafamsingdu marik sumna taraba matungda patalgi laina amuk makhata na hairatlammi. Pare, nahaki awabase koknabagidamag ay wa ama haige. Ayuk nungtilgi matamda nangi hanagi phajaraba saktamduda leiraga numina hek mayum sangkhipaga numidangi matamda na amuk nangi haujikki phibamse sida amuk hanjanba yani. Aduga ayuk nungtilgi matamda nupaduga unaraga nangi apamba khudingmakto pangthoknaba honaro. Adubu numit na mayom sangdringai nahak nupadugi manaktagi halaknabadi honagadabani. Karigumba madunangdrabadi nahaki phibamse nupaduna khangkhiba tabani. Aduga karigumba nangna aigi wase yaningba tarabadi nangi nakokta yauriba lensingsi mahu marik ahum khaktang aingonda pigadabani. Patalgi lai Hadeski wafamdu hek loibagadi lairamlengi lairembi Aphrodite amuk hairaklammi. Ibema Medusa nungsiba haibase mapan thonggi sakdamna kaidonungda lepa yaroi. Nangi mapal thonggi phajaba sakdamda nungsiduna lakliba nungsibado kaidonungdasu asengba nungsiba oiroi. Nungsiba haibasidi nangi phattaba nangi sakdam khudingmak arotba thamda khangangadabani. Nangi phattaba nangi sakdam pumnamak khanglaga nangi damak lakpa nungsibado madu asengba nungsibani. Nasana nasabu thajaba thamu kaidonungda nasabu hanthana khangano. Aduga se mase loksilo masina nanga misanaba jiba thawai panu khudingmakpu nunggi murti olalibado masi haplabadi soidanamak phagadoribani. Asomna haraga lairamlengi lairembi aduna liglina saba anopki maong manba pasak amakhak Medusada pirammi. Medusa lai anigi manadaba tongan ba wafam aniduda karambana khangani khanpham khanglamde. Patalgi lai adunasu magi wafamdu taunabagidamak hairammi. Aduga lairebaki lairembi adunasu magi wadu taunabagidamak hairammi. Angakpani miyoibaki wakhalsi asengba asumba thamoi sengba puksil sengba kananasu aduk hakna khalude yaninglude. Masinda aduk haijabagi wani. Kananasu mapal thonggi saktam thawoida thamoi sengba puksil sengba thinade. Miyamna pamnariba chanabisi leibana mipum khudingmak masagi asengba saktam losinduna aina pamlibadu phangnanaba phajabagi maikhumsi tangai phadana uptrabadi yadrabani khanai. Masimakna Medusasu magi nungsiba magi apamba phangnabagidamak wakhal munna khalaba matungda patalgi laidugi wafamdu yare. Aduga lairebaki lairembiduda onsilaga amuk nungaitana hairammi. Aibu warubiganu. Aigi haujik oiriba phibamsida somgi wado aina inba ngamdre. Lairembiduna amuk makhatana khummi. Oh phare. Nongmadi nahak aigi wase soidana wakhal tarkhini. Phare. Asi hairamlaga lairebaki lairembidu tapna mami samkhre. Asumna hainakhiba yanakhibagi matung inna Patalaybaki laina mahaki mitrang toraga Medusabu hanagum masak matau phajarabi hanagi nupidu olhalammi. Aduga patalgi laiduna Medusabu numit tadringai matamda Herculeski manaktagi halaknabasu hairammi. Asumna Medusa patalgi laiduda thagat wahi kayamarum hairammi. Aduga matungda Herculesna thangta sarit sara sanariba mafam adom tamna laklammi. Medusana asum lakpada ure. Hercules tu sanaba wabadagi sormapi holaga pamlaga potharaga lairammi. Medusana asum lakpadu Hercules nasu urammi. Hercules na ahanba uba matamda Medusagi ing laubi yengbada mitham hongningdabi saktamdu uba matamda tasengna apamba nungsiba phaurammi. Asumna Hercules amadi Medusa masak taknabadagi wari watai kayamarum sanarammi. Wari sana leikol dugi akoibadu koina salammi. Asumna makoy ani asum lakpa matamda
Herculesकी marup thengnarammi. Herculesna Medusabu magi marupki mafamda masak taklammi. Aduga magi marup adubusu Medusada masak taklammi. Asumna wari watay tawnaringay numittu singyada tapna naitharakki. Matangduda Medusa ngasay patalgi laydugi wadu khangning nisinglaklego. Maramaduna mahag mafamdu thadоклага chatnaba upay thiba horakle. Medusana Herculesta onsilaga amuk hairammi. Ay ising yamna khawrangle. Anak paswayda ising leibra amukta yengbiyoba. Asomna Medusana hairakpaduda Herculestu makhoi ani mafamduda ngaihak leiramo. Mahak yamna thuna lakani hairamlaga chatkre. Hercules hek chatkibagadi Medusa mafamdu thadоклага chatkinaba honarammi. Medusagi matawdu uba matamda Herculeski marupna yamna ngakna hairakki. Ibema, karino chalagadabra. Aigi marupto ising thiba chatkriduni. Nupadugi wadu loifatringai Medusana khummi. Tada, ai athuba thabak ama lehoriye. Aidi pungkaw kawrure. Ai hanjaramlage. Horen mahakto laklaga tadana khara phanaba khumbiro. Asumna haramlaga Medusa mafamdudagi sienboy kariboy tawraga laklammi. Medusagi matawduda nupadu singnarammi. Maramaduna mahak lona Medusagi matungda inaraklammi. Asumna Medusa numit tasilakpaduda umangduda sangkhre. Numittu mapung phana takhrabaduda Medusa mahaki akiba phanglaba saktamduda olaklammi. Tawriba mayamdu nupadunasu mamit magna uhorammi. Medusa matungda kanagumba amakhak inarakpagi samin phangbaduda maning onthoktuna kok hek yenglure. Matamduda ure Herculeski maruptu lepnaga leirambadu ure. Makhoi anidu yamna pakhatna mamitka misanarami. Adumna tawbaduda Herculeski maruptu nunggi murti onthokredo. Oiriba thongduda Medusa yamna nungaijaramde. Upay leitabi Medusa mafamdu thadoklammi. Aduga umangdugi ka henna sukpa mafam amada chensinkre. Asumna Herculesna halakpa matamdadi mafamduda kanasu leramdabaduda akoibaduda koithi thirammi. Phangmalaktrabada kona thangda leimaida nupigi khongul manba nupagi khongul manba khongul khara tarambadu mahakna thengnarammi. Khongul dugi maikairomda asum laklammi. Aduga Medusa amadi mahakki maruppu thiraklammi. Khongul dugi maikai tamna asum lakpa matamda ngasai Medusa amadi mahakki marupna sangkhiba umangdu yorakledo. Umangdu hek yorakpa matamda mahakki maruptu nunggi murti olaga leiribadu thengnarammi. Mahagi marupna oliba nunggi murtidu ngaihak yengleba matungda Medusabu amuk thiraklammi. Phangmalaktabada mahak wakhal khalammi. Phatraba hingsaba mitrang haiba amakhakna magi maruppu nunggi murti olalamlaga Medusabuna pharaga pukhre haina khalammi. Hercules hingsabadu thiduna Medusa amadi mahakki maruppu kannabagidamak warep laurammi. Somdana kamdawri Medusadu umangdugi manungduda kaplaga mathwai nungaitana leiringe matamduda patalgi laidu Medusaga yanakhibagi matung inna Medusagi makokta yauriba lindugi mahu lauba laklammi. Asumna lingi mahudu lauraba matungda numit marinigi matungda amuk lakya haramlaga patalgi laidu mangkhre. Nongale Hercules mahakna hek khulai tampham leikoldugi lamhangduda khulai tamna matau karamna hingsabadu khongul ligadage matau karamna Medusa amadi mahaki maruppu kangani khana leiringe matamduda maninglomdagi khanghodana Medusana kauraklammi. Herculesna onthorpa matamda Medusa karisu tawdona lakpaduda yamna haraurammi aduga hairammi. Oh, nahak karisu aswai angam yautiko. Phattaba hingsabaduna aigi maruppusu nunggi murti olalamle. Aduga nahakpusu hingsabaduna pharaga pukhrabara haina khalure. Matangduda Medusadu lairibaki lairimiduna hairamba wafamdu khangning hek ningsinglaklammi. Nangi mapanthonggi saktam yenglaga nungsibadu asengba nungsiba natte. Matam kharagini nongma nangi sakpham kairakpa matamda soidana mangkhini. Nasagi oiriba saktamduda nangi asengba maithongduda thajaba thammu. Matamduda nangi damak leplaba misakto asengba nungsibani haiba wafamdu khangning ningsinglaklammi. Aduga thokliba thodok khudingmak masana yazana Medusana amuk yamna nungaita hairaklammi.
He, Hercules, apangba. Aikoini punna mangkhraga nangi marupuna nunggi murti olamlaga aina karisu tawda nangi manakta laklaga aingonda karisu singadriba aibu hisabiduni khandriba karigino. Asumna hairaga mahak nungaitana mamaidu nontharaga leiki. Medusagi wadu tawada Herculesna amuk hairame. Kare, nate nahakna matau karamna hingsabidu oigadoribano. Matangduda numisu tasilaklammi. Medusa mahakki asengba saktamdu taklage haina sap yungna khalammi. Maramaduna Herculespu mamit usilhalammi. Aduga mahakna pangthoklo hairami. Asumna amuk numit tasilakpaduda Medusa magi isorgi sa phanglaba saktamduda amuk olakledo. Herculesnasu Medusagi asengba saktamdu ure. Oriba thawongduda mahak thajaba ngamlamde. Medusana thokiba thodok pumnamak Herculeski mafamda tamlammi. Matau karamna mahakna saktamsi oirakhiba aduga mana Herculespu nungsiba pamjabagidamag isor aniga thengnakhiba amadi Herculeski marupna nungi murti onkibagi wari pumnamak loinamak tamlammi. Wari singdu khanglabada Herculesna hanglammi. Adudi matau karamna aigi marup amadi nahakpu mi olangani. Medusadu yamna nungaitana khamlammi. Aina karisu tawpa ngamlaro. Ngasidagi numit humnigi matungda isoldo soidanamak lakani. Mahaki mateng natana ay upay karisu leitre. Numituda umangduda amuk lakpiyo. Asomna hairamlaga Medusa yamna nungaitana upay leitana mafamdudagi chatkre. Nongmanini haukre. Patal laina tharamba numitu sure. Patalgi laidu Medusana leiriba umangduda laklammi. Laiduna Medusagi mangda heklepagadi Herculesu Medusabo kauraga makhoina leiriba maikai adomda laklammi. Hercules lakpa ubada patalgi laiduna Medusada karimnabagi maongda hairammi. Hai, nangumbi hingsabi miyamna ubada akiba phanglabi nangna afaba haraugda yamba poloi oigani haibadi ai thajade. Haha, yengo masak matau asuk phajakraba yengbada awatpa amata leitraba nupasina nangbo Kaidaunungda pamloy. Nahakti patrabi hingsabini. Misam kayabu nungi murti olan bangambini. Nangna soidana nangna nungsijariba nupase. Mabusu nungi murti olalanido. Asumna karemnarammi. Matangsida Herculestu Medusana leiriba adom tamna asum naksilaklammi. Matangduda patraba patalgi laina Hercules amadi Medusagi marakta maibul macha amakhak thokhallammi. Maibuldugi mangalduda Herculestu mamit pangthoraklammi. Medusagi mamitka misanakre. Asumna Hercules tapna nungi murti onkre. Medusana oirakliba mataududa yamna kaplammi. Upay leitrabada lairebaki lairembidu mathamoida setna ningjarammi. Aduga lairembidubu kaujarammi. Medusana thamoi sokna kaubaduda tabibadagi lairebaki lairembi Aphrodite mafamduda lakledo. Medusagi mafamda thokiba thodok-singdu loinamak khanglabada lairebaki lairembidu patalgi laiduda yamna saurammi. Masidagidi lai anidu amuk wafangnarammi. Patalgi lai Hades karigino nahakna haidokiba wa naktribadi. Karigi minamduna nahakna Medusada launam tawribano. Mado lai aikhoigi masat natte. Masidagidi patalgi lai Hades tu Medusaga amuk hanna yanadre. Mahak adumak mangkre. Matungda lairebagi lairebiduna Medusagi mafamda pikhiba lingina semba anoptu amuk hanna pibirammi. Nungi murti olaba misam singdubu Medusagi makokta yauriba LIN singdugi mahudu marik amamamtang thadau. Asumna hairamlaga lairembidu mangthokre. Lairembina hairambagi matung inna Medusana Hercules amadi magi manakta leiriba Herculeski marup makhoi anida LINduki mahudu marik amamam thadarammi. Lairembiduna hairamba singdu khudingmak sumle. Hercules amadi Herculeski maruptu hanagumna mi olakhe. Asumna mi olakpaduda makhoi ahumdu yamna haraurammi. Medusagi wari pumnamak khanglabada Hercules Medusaga pulsi chukpa hingminanaba magi nupi oinaba haijarammi. Asumna Medusa amadi Hercules yumban bagi lambida sanglammi. Masigi matungda Medusana
ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝꯕꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫